Hajde, Pablo će doći svaki čas. Ako želim da poslušaš glazbu koju sam skladao, da ti možeš snimiti glasove. Nakon nastave. U redu. Sviđa mi se. Oprostite. Jeste li vi to htjeli snimati, a ja sam vas omela? Da. Baš šteta, ali ovo je javni prostor. Na čemu to radite? Ludmila, Leon je bio vrlo uzoran zbog dečka, nije li? Baš šteta. Pa ti nemaš pojma s kim imaš posla. Ne, mir i ljubav. I stvarno ti nisam ja kriva što ti gledaš druge dečke dok si s Leonom. Ali si kriva jer previše pričaš. Prijeđeš moju kosu i zato dobiješ ovo. Ej, moje snimke! Prosti, bila je nezgoda. Još će ih biti. Još uvijek razmišljaš o ljubavi i miru? Ne. Snimljeni materijali! Što to radiš? To dizanje! Okej, za ovo si ti kriva! Kami! A gdje su nestali mir i ljubav? Pokazat ću ti mir i ljubav nakon što ti razbijem glavu! Što se događa? Ne znam. Ona nije normalna, nju pitajte. Nasiljem se ništa ne može riješiti. Mogu vam objasniti. Ne diraj me. Ona je zalila sok po kompjuteru i tako uništila muzički projekt koji radimo za Pabla. Ma joj, pa samo par kapi se prolilo. I nije bilo namjerno. Sve što ti radiš je namjerno. Svatko je nevin dok dokazi ne pokažu suprotno. Molim vas, Gregorio, ne dajte se zavesti od nekog jeftinijeg od jedne lipe! Koji ti problem imaš sa mnom? Zašto si tako zla i nepravedna? Nisam ja kriva što sam preljepa i pametna. Biti ja nije lako. Molim te, razbila si glupost metar. Ja idem, bok. Nismo još završili. Gotovo je. Prošlo je. Ne razumijem zašto me ne vole. Nije mi jasno. Mene možeš poštedjeti glume, Ludmila. Oboje smo iz istog kalupa.